Bapak Babin, Babinsa Desa Baktiseraga, Bapak Ketua BPD, para tutor, para manggala désa miwah para yowana pamilet pasramané sané banget tresnain sihin titiang. Ketua panitia dan anggotanya sané banget tresnain titiang. Taler majeng ring tutor sané prasida rauh ring samangkin, lan Bapak Mekel utawi sané ngangganin Ketua BPD, taler sané banget tresnain titiang, majeng ring peserta pasraman anak-anak remaja puniki, taler sané banget tresna. Om Swastiastu. Titiang I Putu Eka Kurniawan, penyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Baktiseraga, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng. Désa Adat Bangkang, Désa Baktiseraga, ring warsa 2019 puniki sampun prasida ngamargiang pasraman remaja. Ngeninin indik materi sané kamargiang, inggih punika, sané kapertama, kakidungan, sané kaping kalih, anggah ungguhing basa Bali, sané kaping tiga, pasang aksara Bali, lan sané kaping untat, pangetikan aksara Bali ring laptop utawi ring Nggih, ampun bagus. Nah, cuman agak terlambat. Nah, yang bersuara vokalnya. Nah, kalau suara O ya O, suara I ngejengit, suara A, A. Bagus. Tingkatkan. Sira malih sané sampun apal. Nah, niki suksma temangan atur titiang majeng ring panitia taler, sapunika taler ring kelian adat sampun prasida ngamargiang pasraman sakadi mangkin puniki. Nah, niki nglantur malih akidik ngeninin indik Bulan Bahasa Bali. Ya, jadi tentang Bulan Bahasa Bali ini, BB taler sampun, Ibu Jero Singgih sampun ngodar mangda alit-alité teleb mlajahin napi sané. Penyuluh basa Bali sané polih amongan ring Désa Baktiseraga. Nah, niki sira kasida ngwacén. Basa Bali Kabupaten Buleleng. Penyuluh basa Bali. Kabupaten Buleleng. Basa wénten nganggen sabiasa, wénten taler nganggen sasaga, niki sengaja titiang wénten aksara sané kantun iwang sesuratannyané. Selanturipun mangda mrasidayang alit-alit sami nureksain malih bos titiang ngicén materi-materi. Kéngkén penulisanné né beneh. Sapunapi sesuratan sané patut, mangda alit-alit prasida mengoreksi gitu. Dia kan selalu menginginkan agar berlanjutan hidup pasraman puniki, mangda sayan-sayan ajeg Bali puniki ngajegang adat utawi désa adat. terluntungi. Kita bagaimanapun pemerintah supaya mendukung dan membantu di dalam kami melaksanakan kegiatan yang namanya pasraman remaja puniki biar berlanjut. Bagaimana caranya Bapak pemerintah membantu ring sajeroning pamargiang sané mawasta ajeg Bali puniki melalui pasraman. Harapan kami dari pengurus adat Bangkang bisa menanamkan nilai-nilai yang tentunya bisa dipahami oleh generasi muda kita. Tentu ke depan, permasalahan di desa adat, terutama di Bali, sangat kompleks sekali. Makanya kita tetap menanamkan melalui pasraman ini nilai-nilai yang harus dipahami oleh generasi muda untuk bekal untuk bisa melanjutkan dari kami-kami ini selaku pengurus yang akan pensiun. Itu yang utama. Terus selanjutnya, kami ucapkan terima kasih dan sangat terbantu sekali dan termotivasi sekali anak-anak kita di Desa Pakraman. Apa sebab? Karena adanya melalui pasraman ini, anak-anak kita dengan tertib belajar melalui pesantian dan bahasa Bali, tentu di desa adat kita supaya adat istiadat kita di Bali tetap lestari. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Inggih, wantah sapunika pamargin pasraman remaja Desa Adat Bangkang, Desa Bakti Sraga, ring warsa 2019. Dumugi pamargin pasramane puniki prasida ngrajegang lan nglestariang basa, aksara, lan sastra Baline. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi.